Zoo na, hnub no tus muam no pom peb tug kwv tij txom txom nyem no nws nqa qhov nyiaj no mus ua tsev rau uas tus kwv tij ntawd nyob na. Nrog kuv pais thiab kuv yuav coj nej mus saib lub tsev thiab yog tus muam yuav nqa qhov nyiaj mus rau lawv na. Yog tias thaum nyiaj zoo nqi ces 1000 ntsuab na, tab sis yog nyiaj tsis zoo nqi ces yuav tau li cas qhov ko na. Yog 9 lab no 10 lab no yog 8 lab na, tsis nco qab saib thiab. Nws nkawd pais, pais na. Lub tsev lab theem tim no na. Tus no yog yim uas thaum ntawd nws tus me nyuam xiam, kuv coj los tso tso hais tias leej twg muaj dej siab pab nkawd no ces pab no na yom. Ces hnub no tus muam los txog ces tus muam pom nkawd txom txom nyem thiab no ces tus muam nqa qhov nyiaj tuaj, xav tias nqa mus seb puas txaus ua ib lub tsev me me kom tau ntuj li lub qub los yog loj zog lub qub tab sis kom ho zoo zog qub kom nkawd txhob ntub ntub tshav ntub ntub nag no, txhob tiv tshav tiv nag no na. Tab tom no na, peb tab tom mus. Peb cov kwv tij neej tsa nyob tag siab ces txom txom nyem. Zoo no, peb coj cov tswv zos thiab cov kwv tij thiab tuaj nrog saib. Tuaj txog, muab koj lub nas thaij koj. Lub no ne, txom nyem nyob lub tsev zoo no ne, tsev khaub khaub hlab ntuag tas. Khaub khaub hlab tsev ntuag tas zoo no, tsev khoob vaj khoob vus na. Tsis paub nyob, tsis paub nyob tsis paub pw li. Txom nyem heev. Pom tag nrho. 然后哥哥姐姐们，这个的话，他是我们的村干部，是另外一个啊。然后这个呢是这个的亲戚，然后这个呢也是他的亲戚啊。然后这个是我哥，这个他也是姓杨啊，他也是我二哥是族长嘛，也是我们的族人啊，他是我们的那个族长，他就是我们的人啊。然后这个是村干部啊。然后现在给的是这个呢，我们先去一下里面看一下他。来，那么好像好像。 来，我接了。Tab tom mus hauv tsev, coj nej mus saib tsev. Koj twb tsis qhia tias tus ko yog nais npab thiab no ne. Koj tsis qhia tias tus ko yog nais npab. Sawv no mas. Niam tij koj sawv zaum puas laib? Sawv zaum. Ces niam tij no los txom txom nyem thiab, txom txom nyem muaj mob, pw xwb sawv tsis tau mus qhov twg li thiab. Lub tsev txom nyem heev, khaub hlab. Tsev saum tej no to tag no, leej twg muaj nplooj siab hlub tshua no ces pab, pab tau li cas los yog txiaj yog ntsig na. 这个给他们，然后叫他们拿着。就是他这个病呢，可能是治不了了，然后我想改善一下他们这个家啊，想改善他们这个家。Hais ib lo ua tsaug rau hauv kuv xav tuaj, ua tsaug. Ua tsaug rau nej sawv daws. Hais nrov nrov, ua tsaug lawm, yawm yij no. Nej ho pab ntau ib hmos peb nyuag txhiab. Ntau lab no ko no. Ntau lab nws. Yim cuaj lab nws. Ntau lab tas yus lam hais li no. Hais li cas kom zoo nkauj hais rau. Rau nej sawv daws tsaug lawm, nej txom txom nyem, nej niam pab txhawb nej siab nej ntsws tuaj los kuj tsis muaj dab tsi rau nej, ua nej tsaug os. Ntawm no kuv yog Coj cov tswv zos thiab cov kwv tij ob peb leeg sawv daws tuaj nrog pom. Tus no yog niam tij tij laug, tus no yog kuv tus muam uas yuav Suav na, nws los tom Suav los saib peb no ces nws los pom tus niam tij tij laug no txom nyem muaj mob thiab tseem tsis muaj vaj tse nyob thiab no ces nws pab tau uas muaj 9 lab yog 10 lab nyiaj rau nkawd, yog 8 lab no tsis nyob qab saib. Yog txom nyem kawg nkaus. Muaj lub siab, Muab tuav tig li saib tuaj saib saib. No ua sawv daws tsaug cov kwv cov tij cov niam cov txiv. Coj los ua saib puas tau vaj tau tsev nyob. Tsom tus pem no, tus pem no tus muam no pom. Txiv Suav. Ua tsev khaub khaub hlab txom txom nyem na, cov no yog cov tswv zej tswv zos thiab cov kwv cov tij. Cov kwv cov tij sawv daws niaj mus nqa qhov nyiaj tuaj pab no ces peb kom cov kwv tij ob peb leeg thiab tus tswv zos no sawv daws tuaj nrog ntsia hais tias txom txom nyem peb los tus muam txog lub zej lub zos no pab tsis tau dab tsi thiab muab qhov me nyiaj me quav no coj los ua saib puas yog tau kav xim thiab saib puas kaw tau ntoo dig thiab coj los ua ib lub nyuag tsev tham das nyob no ne.